Выль велӧдчан во выль позянлунъясӧн. Эжва районса 41-ӧд коррекционнӧй школа судзӧдіс выль оборудование да дзоньталіс классъяс. Ставсӧ тайӧ артмис вӧчны «Доброшкола» федеральнӧй уджтас подулын. Федеральнӧй бюджетысь сетісны 7 миллион, нӧшта 9 миллион вичмӧдіс республика. Ӧні челядьлӧн эм позянлун велӧдчыны уна сикас нырвизьын. Кыв сета Татьяна Супряткиналы. Канму дӧрапасъяс петкӧдӧм, та бӧрын юргӧ-кып. Ставыс традиция серти. Велӧдчысьяс тайӧ лунсӧ пыр виччысьӧны, но тайӧысь тайӧ луныс торйӧн тӧдчана. Школаыс веськаліс «Доброшкола» федеральнӧй проектӧ. Та йылысь лои тӧдса колян во помын. И со ӧкмыс тӧлысь мысти велӧдчаніныс выльмис. Республикаын тайӧ медваж коррекционнӧй школа. Неважӧн пасйисны 50 вося юбилей. А талун тайӧ ӧнія кадся велӧдан шӧрин. Мы сформулировали для себя идею проекта. Проект пансигӧн ми асланымлы мог сувтӧдім, а кутшӧмӧн ми аддзам выльмӧдӧм школа, мый миянлы колӧ вежны, мед велӧдчысьяслы тані вӧлі зэв нимкодь, мед унаторйӧ содтӧд велӧдчисны. И кывкӧрталім: колӧ восьтыны торъя кабинетъяс, торъя туйвизьяс серти, мед ставыс лӧсяліс кагалы, сылысь висьӧмъяс тӧд вылын кутӧмӧн. Выльмӧдчӧмыс пансис коридорсянь, ӧні весиг стенъясын эм велӧдан материал. В рамках реализации проекта нам пришла такая идея, что школа, коррекционная школа, должна начинаться уже, наверное, с рекреации. И поэтому в рекреациях нашей школы размещено большое количество различных дидактических, тактильных панелей, которые позволяют восполнять какие-то дефициты: сенсорные, двигательные, моторные. Вот это такая идея, изюминка нашей школы. Дзоньвидза кабинет, театральнӧй студия, нейропсихологическӧй кабинет. И татшӧм туйвизьыс уна. А медъёна ставнысӧ чуймӧдіс выль мультипликационнӧй студия. Челядь ёна радейтӧны творчество. Пыр кутшӧмкӧ проектъяс лӧсьӧдӧны да пырӧдчӧны конкурсъясӧ. В прошлом году мы увлеклись детьми. Колян во ми ёна кутім снимайтны. Телепонъяс вылӧ видеосӧ чукӧртім. Нинӧмӧн вӧлі уджавныс, а воис мӧвп корны со татшӧм студия. И миянлы ньӧбисны мультипликационнӧй набор. Ми вермам и снимайтны, монтируйтны, лӧсьӧдны видео. И позянлуныс ӧні сымында лоис, и ставсӧ позьӧ вӧчны профессиональнӧя. 16 миллион шайт. Та мында видзисны школа выльмӧдӧм вылӧ. Татшӧмасӧ тані некор эз дзоньтасьлыны. Бӧръяысь во 10 сайын сусяна гӧгӧртас проект подулын выльмӧдчылісны. А ӧні со медводдзаысь школа петіс ӧнія корӧмъяслы лӧсялана тшупӧдӧ. Татьяна Супряткина, Дмитрий Булаев, «Юрган» телеканал.